Abih bang wơ̆t wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing tơlơi mơdah đĭ dua ayŏng adơi kơmơi anai lĕ tơlơi lĕ. Mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ƀuh ră anai lu ană plơi pla ta đing dêh. Tăp năng kơ tơlơi bruă lŏn čar ñu tơña rai kơ ta anai hiư̆m pă bruă anai hmâo sĭt mơ̆ hă. Leh dơ̆ng hơbĭn Yuan sơđuaĭ mơ̆ng ta, anŭn ñu lĕ ta. Tui ih ƀuh tơlơi kơ bruă ñu tơña, ƀôdah ñu lĕ hơbĭn Yuan sơđuaĭ anai hiư̆m pă lĕ ih pơblang pơ kơ ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi Yuan čang đuaĭ anŭn, tơlơi hrơi mlam ta ƀu thâo ih. Tơm lĕ ƀing thâo klă sĭt kơ lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ anŭn. Ñu lĕ anai. Ñu lĕ ñu čang trŭn hrơi mlam ƀu thâo ñu lĕ. Ñu ƀu thâo brơi brơi kơ lĕ hrơi anai kơ trŭn anŭn. Ti kơ nao hă. Ƀu thâo klă lĕ. Ñu lĕ mông đih pĭt anŭn ñu lĕ. Mông arăng đih pĭt ƀu thâo klă lĕ ñu lĕ. Mông tơdu ai pĭ hă. Mông ană plơi pla anai ƀôn sang tơlơi ñu mĭn ñu lĕ anŭn. Mĭn lĕ anŭn ñu mĭn. Ñu ĕp ană plơi pla pĭ, ană plơi pla anai ƀôn sang ta wơr bĭt ƀĕ pĭ. Tơdu ai ƀĕ pĭ, đah ngah ƀĕ pĭ. Yua thâo mah ngah lui Khua Yang Yêsu lĕ ƀuh ngăn tlâo kơ kŏm tê. Ñu ƀuh ñu anŭn anŭn. Anŭn anai ăn sem mơ̆n anai. Đa anŭn hrah lui yơh đa. Đa tui yua tring kơ gah ƀôn tuan. Ñu lĕ ƀing đaŏ anai yơh, djai wĭt, lĕ anŭn ƀing đaŏ, ƀu djai wĭt ƀing, ƀing ama kâo. Yua ƀing ama djai lĕ lah. Anŭn rai kơ ană ñu dŏ diam anai anai. Anŭn jing mơ̆ kơ ñu lĕ anŭn anŭn. Mơ̆ng kơ lĕ ñu mơ̆ ƀing ama yơh djai kơ bruă anai. Bruă kơ bruă ta, tơlơi đaŏ ta. Pơ ñu lĕ, mơ̆ kơnuk kơna lĕ, kơdŏng, kơ tui kơnuk kơna, dŏng mơ̆ sĭt dŏng dơi dŏng. Tơlơi anŭn rơngot yơh. Anai tơlơi abih bang ană mơnuih tơlơi lu, anai ñu lĕ lu pô eo samơ̆ ƀĕ pô nao. Lu pô eo ƀĕ ñu ruah. Tui yơh pô plơi pla ƀôn sang tơlơi. Anai pô ƀuh ƀiă lah, ƀing đaŏ lah. Tơpul lah, abih plơi pla lah đaŏ lah. Čăm mơ̆ čăn ruah mơ̆ tui tơlơi. Ñu ñăm čăn ruah ƀing mục sư, ƀing gơi kơ tao. Čăn ruah ñu ta anai. Tơlơi ta lĕ anai. Anai ta ngă, ta čang kơ lĕ, čang kơ mơak, mơñai kơ ƀôn sang ta. Brơi ƀơ̆ng huă arăng ƀu čang arăng tơjuă ôh, ƀu čang arăng mă thu ta ôh. Čang ta dŭm ih ngă, dŭm ih ƀơ̆ng, dŭm ih ngă, dŭm ih hmâo, dŭm ih huă. Anai hmâo anai, wơ̆t nao wơ̆t huĭ, nao, wơ̆t nao wơ̆t pơmĭn, pơklŏng ih lĕ. Ih ngă hmua wơ̆t huĭ, ih ngă kĕ yơh ƀĕ keo. Mơ̆ yơh, anŭn anŭn pơmang mơ̆, ƀơ lăn dih. Huĭ kơ arăng năm mă. Đĭ dih pơklŏng lăn, lăn či nao hmua, huĭ mơ̆ pơklŏng lăn, thăm truh hmua, thăm mơi arăng mă dih. Ih ƀuh tơlơi anŭn, anai kơ ăn sai ƀuh tơlơi djai mŭk anŭn. Tơlơi kơ ƀôn sang anŭn, đa ñu đing lu yơh đa. Đing lu ơ. Đa ƀing thâo anŭn kơ dŏ čang hmang kơ hmâo tơlơi thâo tơlơi mĭn. Tơlơi čang hmang kơ ngă ƀu dưi kơ hmâo tơlơi čang hmang dŏ čang. Tui yơh ta anai. Yơh ta rŭng anai. Mơ̆ rŭng rĭm hrơi ƀơ̆ng huă mơthưr, ƀơ̆ng huă. Hiăp nanao yơh. Hiăp nanao yơh. Anai rŭng. Ta truh pơ tơngan arăng laih, arăng wai lăng ta laih, mơgang ta laih. Tui yơh ta jing tui ta anŭn ta dŏ mơ̆ anai. Ƀu hmâo Ơi Adai, ƀu hmâo pô mơgang, ta djai sui laih arăng djai ta. Tơlơi anŭn ta ƀuh ta mĭn, ta anŭn ta thâo krăn sĭt. Ta thâo laih mơ̆ng dih ta tui duah anŭn. Ta thâo sĭt laih ta tui duah. Anai ñu laih anai. Tơlơi pô anŭn jĕ pơ kâo, ñu laih, kâo čang jĕ ƀing ñu. Anŭn kơ ñu laih. Ƀai Yuan ăn sai mơ̆ ñu laih. Hãy đến bên ta, ñu laih. Hãy đến gần ta, ta sẽ gần anh em kơ ñu laih. Ta duah anŭn, ñu laih gần đèn thì sáng, ñu laih. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Anai ăn sai mơ̆. Ta hmâo tơlơi đaŏ ta khŏm thâo yơh, ta khŏm duah yơh. Čang hmang yơh. Ta čang hmang yơh. Ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ, đing, đing ta dơ̆ng. Đing. Tơlơi đing anai, ta arăng đar ta, ta krao đing ta. Tơlơi đing anai, ta arăng đar ta, ta pơčut tơdang ta, djai tơdang ta, kruh krao tơdang ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh plơi pla ƀôn sang. Pơ ayŏng adơi ta đa đuaĭ pơ anai pơ adih anŭn, đăm đing tơdang ta, đăm hil tơdang ta. Ta hmâo ƀuh lĕ anŭn, tơlơi tơ ta dưi đuaĭ pơ anai, abih bang ƀing ta. Đuaĭ dưi truh pơ čar anai čar adih. Yuan klin ngă kơ ta. Anŭn ta črŏng sai ta ƀut yơh, gum gôp yơh, rit lơmon pa tơ anai gum gôp, ƀu mơ̆n nong anai tơ mơ̆, samơ̆ ƀut ayŏng adơi ta, pô čô đet, čô đet, čô đet anŭn. Anŭn ñu jing mlir, ƀut. Yuan tơlơi ƀut anai, ñu lĕ, yơh lu ayŏng adơi ta lĕ. Chia rẽ thì chết đi, đoàn kết thì sống. Ƀuh yơh. Ta gum gôp đĕ, hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ta pơm ai pơm sao, anai hmâo, hmâo anai jơruah anai ta hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi gum gôp. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthưr, tơlơi mơthưr ta lĕ ta anŭn ƀu dưi, Ơi Adai či dưi. Ñu lĕ anai ƀôn sang, 1000 thŭn anŭn sa hrơi mơnăp ñu anŭn. Pơ ta lĕ, ƀu thâo hluh tơlơi đaŏ ta, tơlơi ta anŭn. Ƀu hmâo tơlơi čang hmang ta, lui hĭ tơlơi čang hmang ta, pơhil pơnĕč čang ta lĕ ƀu thâo hmâo anŭn. Ta ngă hmua ăn sai mơ̆ pơtruh thŭn anai ta hmâo ƀu mơ̆n. Anŭn mơ̆n ngă hmua dua tlâo blan, tlâo hrơi, pă hrơi anŭn. Ta hmâo ƀơ̆ng, ta hmâo mơ̆ ê jan hmâo. Anai ta hmâo truh yan anai kơ thâo. Truh să, truh ta anai yua, ta jang, jing să, yua wĭt. Anŭn kơ ta ƀuh, kơ thâo. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo mơthưr kơ ƀôn sang. Tơm blang lu ƀôn sang, kâo thâo lu kâo ƀuh. Tơm ta lĕ, ta ƀuh tơlơi đaŏ, tơlơi čang hmang, ta tui duah, tui sem. Tui kơ wơ̆t kơ duah. Ta tui, ta truh pơ anai, anai, anai. Hmâo pơgang pơlăng ta. Ơi dŏ lŏn ala arăng lĕ ta mơnuih hyu dăp arăng mă krư̆ ta, arăng mơñi ta lah. Lĕ ta mơnuih hyu sơkê hyu dăp kơ. Anai anai ngă lĕ, yua tui ƀuh anai, yua Yuan yôm plư ƀôn sang, brơi đaŏ ngă mục sư dih, kâo tui ƀuh anai Yuan kơ huĭ yơh. Huĭ anai huĭ. Huĭ pơ anăp dih, arăng khao kâo lĕ dih. Dua tlâo dơ̆ng, yua nao pơ anŏ wơ̆t thĭ si anŭn, yua anŏ arăng ƀuah ñu, yua lĕ anai ñu lĕ. Ih thŏng lĕ. Mơi thâo mơ̆ lĕ anăk Đêga. Thâo mơ̆, mơi khĭn lĕ, yua kơ Yuan Hà Nội đứng đằng sau. Ih ƀuh yơh. Anăk Jrai tơ khĭn, mơi kơ ƀuh mơi čư čeng lĕ. Dăp ƀing anŭn arăng dăp dưm lĕ. Dăp mơ̆ mơ̆ yơh arăng thâo yơh, anăm yơh, anŏ dră kơ ƀuah anŭn. Ƀuh lĕ. Dăp tơ ai nao wĭt anai ngă lĕ, arăng ngă tơlơi gơ̆m tam yơh, brơi riăng. Anŭn tơlơi brơi mơta mơ̆ ƀôn sang ta. Yua ta lĕ anŭn čang kơ arăng ngă kơ ñu, jadi yơh brơi thâo ƀuh, thâo khăp kơ plơi pla ƀôn sang ta. Dua tlâo dơ̆ng. Anai ñu lĕ, ñu đĭ kơ tih anai ñu lĕ lĕ. Pô mơi blah hơi tui anŭn, blah Mi, blah Prang tui anŭn. Đang lĕ mă lŏn Prang, lŏn Mi anai yơh. Blah Mi anai yơh. Anai thâo mă hơi lŏn anăk Đêga kơ lĕ. Anŭn Mi Prang trŭn đưm đă đah hlâo anai ngă. Mi Prang lĕ lŏ, mơi trŭn lŏ, mơi kơ čăk bĕ kơ đuaĭ tui. Hrơi mă hăm mă blah, mă mơi blah. Mă lŏn ala mơi. Yom, yom lĕ, abih bang lŏn ala arăng ƀuh yơh. Ƀuh lĕ 11 blan 2 anai ngă. Lĕ ƀôn sang ta kơ khủng bố. Khủng bố kơ anai mă, pơpơk sang ñu kơ, pơ lŏn ala ñu kơ khủng bố yơh. Lĕ ñu trŭn lŏn ala ta. Ơ lĕ, mơnuih Hà Nội ñu soh dŏ pơ lŏn ala ta. Ƀu dua pluh tỉnh, ƀu dua pluh xã anŭn. Ƀuh yơh. Mơ̆ anăk kơ čô Jrai ta ngă khua ngă tông ta ƀu hmâo ôh. Ngă mă phŏ ƀu hmâo mơ̆. Ƀuh lĕ tơdŭm ayŏng adơi ngă anai ngă. Ƀuh mơ̆ Jrai ta pran lĕ. Lĕ mơ̆ mơ̆ Yuan soh. Tơlơi anai yơh ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh yơh. Yuan kơđăl pih, lŏn hrơi, lŏn nao, lŏn wĭt. Ta čang brơi ƀơ̆ng huă. Đưm đă ră hlâo kơ mơ̆ ơng mơ̆ heng mơ̆ ama lĕ. Đĭ aseh, đĭ kơbao, đĭ rơmô hrơi, đôi aseh, đôi hra, đôi ngŏk, đôi tar thai, ƀơi Kampuchia. Anai Yuan, tui hloi ta hyu ta čang nao. Anai ta mơ̆ ôh Yuan či kiăng čơkă ƀĕ pih, ih ta klŏk pơkrah, pơkrah dih. Anai ta čang nao pơ anai, ñu lĕ tuyên truyền, khủng bố, ngă sử dụng, tuyên lôi kéo, sử dụng bởi người nước ngoài, ƀuh yơh tơlơi ñu lĕ. Ñu lĕ hyu čar anai čar dih mơtam ñu, hyu ƀlŏr hyu plư mơtam ñu, hyu dăp mơtam kan arăng mơtam pơdjai ƀing ñu mơtam yơh. Hyu ngă công ty mơtam yơh, hưp ham, tham nhũng tham ô. Ngă lu mơta yơh. Ƀuh yơh. Tơlơi ƀu čreh ƀe tham ô, tham nhũng, tham ô. Tơ reh Yuan năm čŏt čao anai ka ƀu thâo sĭ sơkê tam ñu hơi, ñu hơi năm čŏt brơi nao anŭn. Thâo hyu dăp, thâo năm pai thâo ñao. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Lu mơ̆ ta čang pơhiăp, čang phe, čang dơi, ta phe, čang phe, čang phe. Kâo bơni čang dơi. Bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa ih ƀôn sang, tơlơi mơču, tơlơi yơh tơlơi čun, abih bang bruă, ta khŏm hmâo ta čang rơmang. Yua dah tơlơi hơdip tơlơi tum klum lu mơnuih thâo krăn kơ bruă lŏn čar, lu mơnuih thâo krăn tơlơi đaŏ, samơ̆ tơlơi thâo krăn tơlơi jing ƀu ñu ƀu čang ôh jing. Ñu ƀu tơgơ̆n ôh, ñu pơmĭn kơ Yuan. Mbah ñu ñu lĕ kâo kơnang, kâo jao drơi jăn kâo lŏn ala, kâo jao kơ drơi jăn bơngăt bơngai kâo kơ Ơi Adai. Samơ̆ mbah ñu hiăp đôč, ñu ƀu jao. Bưp tơlơi lông lăng tăm hrah lui. Mưč ayŏng anai, mưč amai adih, ƀôdah pơdjai amĭ ama pơrai ayŏng adơi. Ñu huĭ kơ djai lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ñu dŏ tơlơi djai lĕ ñu. Dŏ plă tơngan Yuan anai. Dŏ mơ̆ng tơlơi rŭng răng anai, ñu ƀuh ñu hlâo tơ ñu djai. Samơ̆ yua kơ ñu tơ huĭ kơ djai tơ mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, mơi dŏ anih, anih ta ƀôn pui. Mơi pơhiăp ƀăng Jrai New Free, anai lĕ brơi abih bang tŭk lông ană ƀôn sang Đêga dal brơi ih hmâo tơlơi čang rơmang. Lĕ ƀing Yuan, ƀu djơ̆ ñu ƀu hmâo tơlơi kơtang ôh, ñu kơtang, ñu kơtang hăng ană ƀôn sang ñu pô. Ñu ƀu năng ôh, ñu ngă sat prai kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Jing ta lĕ jing mơnuih pơphun pơlŏn. Yua anŭn arăng tơ mă bruă ƀing kơtrĕč bruă ƀôn hơgŭm. Đĭ čar dih lĕ arăng tơ mă bruă hơnai kơ ñăm kơ ană ƀôn sang tơpơngư ta pô. Lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 anai lĕ ta ƀuh lĕ. Tơlơi pơtuh pơphao ƀơi anih ta kring Dak Lak hmâo 20 anih trụ sở anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ ta rŏng pơtuh pơdjai kơ ñu ôh, yua dah kơ ñu hmâo tuh ia ƀâo brŭ anih să Ia Mơta. Leh dơ̆ng mă lŏn ala ană čar kơmar Đêga ta anih kring Dak Lak. Leh kơ anih ƀôn Čuê. Leh kơ anih Tam Hai, lu kring pơkŏn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang ta mrăm añ ôh, ñu phŏng tơlơi soh ană ƀôn sang ta ñu lĕ khủng bố. Samơ̆ tơlơi khủng bố anŭn quốc tế chấp thuận mơ̆, quốc tế chấp nhận ôh. Quốc tế lĕ tơ ñu, ƀing ih ƀu djơ̆ bruă ƀing ñu, ƀu djơ̆ khủng bố, ƀing ih dua djuai anai, ƀu djơ̆ bruă anai ôh, mă mơ̆ng thun 75 leh. Ƀuh yơh. Yua anŭn arăng đọc Hiệp định Paris, leh arăng mă tuyên ngôn độc lập anŭn, jing ta jing mơnuih người dân bản địa. Anŭn arăng yap mơnuih người dân bản địa lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ngă sat kơ ñu. Samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam tăm ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội lĕ ñu xâm lược xâm lăng, leh dơ̆ng khủng bố tơ jăn ta. Leh prai ayŏng adơi ta, prai sang anŏ ta lŏn ala Việt Nam ta ƀuh yơh. Yua anŭn hăng anai ñu lŏm ai tăm ană ƀôn sang ta tơ ƀuh Mi yôm plư đa plư prăk. Đa Việt Nam dih đa ñu ngă pơ sang. Đa ñu brơi rơmô, đa brơi bui, đa brơi bê, đa brơi phim, đa tơlơi ia măng. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tơlơi anŭn brơi blơi blơi mơ̆ng hlâo ñu ƀu ngă brơi truh anai ñu ngă brơi. Anŭn yơh tơlơi brơi ih sĭt lăng, anŭn mông anai hlâo mơčih mông, čơrê New Free bơni kơ ƀing mơ̆n wa, ayŏng adơi ƀôn sang hmâo mơnit mông dơ̆ng. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi kơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê, ka ƀu tŭ mơnum, ka ƀu djăp ôh. Rơkâo ih bình luận tơgŭ. Laih rơkâo ih tơma pơkah pha lu mơnuih thâo tơlơi čơrê New Free anai, krăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp yơh.